So it's from DPM. Okay. Yes. Senator Nyonka. Yeah. I've had na boiga singa kyomo seneta we Kaunti ya Nyamira Okong'o mogeni olenga gati yake karokia ba seneta ho bare konyara kumunengia omugavana we Kaunti ya Nyamira ni geso kina gukwanira ali bakwanna kumurekera se Kaunti ya Nyamira Okong'o mogeni buno mo seneta egate abuna bunere Gusii na agendera kumurekera nene obokorre bwe Kaunti asaba igata komanya buna abanyamira we kabekirwa sobwasi ore no bwasi yoko na kichibasi yabo tugo tumekwa na boigo amba abakuriye merimo barekera se Kaunti emerimo yabo neririye was Karoto account Nyamira nchire qualified you go to have to chanda sana tuna wasema Karoto kwa kachirazi na mono ekero account yoko rakinga tenyari tugotume kachirazi Jones chiri chitomege do chese account ekero watu meruchivesa utakoreki full utilization igemi tingonya twago tumera 4.9 billion ekero do kore financial year igebwana tugoro kina watumire Jones na ndege tukende tari ese audit report auditor na abolitia maswali ngoro y'abantu bakuru ku ghost workers n'abantu mbali ese Kaunti ya Nyamira bali ese payroll bawaka n'umusahara lakini bantu batamanyiri banga une tumagiye ngindaba emerenga ali waka n'umusahara lakini ese bakari ku services wese oje sandu be Kaunti ya Nyamira teri koreka aina ara maswali tudawese report yo auditor